asaṃkiribhasaṃkilesikā dhammā, asaṃkiribhasaṃkilesikā savitakkasavicārā dhammā, avitakkāvicārā dhammā, avitakkāvicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukha ອັນດັບຕໍ່ໄປຈະໄດ້ເປັນການກ່າວຄຳຖວາຍຜ້າບັງສຸກຸນ ພຣະໄຕຕໍ່ໜ້າພຣະມະຫາເຖລະ ສາທຸພ້ອມກັນຈັກໜ່ອຍເດີ Sādhu, sādhu. Petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ, na hi ruṇṇaṃ vā yaṃ vaññaparidevanā, na taṃ petānamatthāya. Sādhu.